Ŋdi míele dzinu evelia ƒe ŋkeke 26 ƒe 2021 ya me. Hɔ̃wo le ƒoƒom ɖe du. Woakafu Aƒetɔ la. Azɔ megblɔ be menye hɔ̃ eye hã mekpɔ be hã mi le egblɔm nenema. Woakafu Mawu ɖe esia ta. Akpe na Aƒetɔ. Azɔ lɛta nyui sia tso nɔviŋutsu Joseph Branham gbɔ tso Branham ƒe agbadɔ la me le Jeffersonville, Indiana. Eye lɛta lae nye si. Alẽ lɔlɔ̃awo siwo woyɔ be ŋugbetɔ. Ale gbegbe míaƒe dziwo dzo kpo kple dzidzɔ esime hɔ̃wo ƒo ƒu le xexea katã me hese Mawu ƒe gbe ƒo nu na mí zi ɖeka ke hegblɔ na mí be, Megahiã be woalala o. Nyabiabia ame ɖokui se megahiã o. Nu sia nu le eme vam ko tututu abe ale si megblɔ na mi be awɔ ene. Ŋkeke la va ɖo, nye ŋugbetɔ. Dzɔdzɔmeŋutinunya ƒe numekuku aɖe ɖo kpe edzi na xexea me. Miaƒe kpeɖodzi ɖo kpe edzi na eƒe ŋugbetɔ la. Ɖeɖefia sia tso Mawu gbɔ eye nyateƒe la wònye. Ŋkeke si míedi vevie la le afi sia. Le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me fifia la, míakpɔ ame kɔkɔewo siwo le alɔ̃ dɔm hele mɔ kpɔm hele didim vevie be yewoawɔ yewoanɔ anyi kpli mí kple mía ŋutɔ ƒe ŋkuwo. Vifofowo, vidadawo, nɔviŋutsuwo kple nɔvinyɔnuwo, nyagblɔɖila ŋutɔ gɔ̃ hã adze. Woadze le mía ŋutɔ ƒe ŋkuwo me aɖagblɔ na mí be ɣeyiɣi la va ɖo. Edee. Wodzra nu sia nu ɖo na míaƒe srɔ̃ɖeŋkekenyui la. Trɔ̃subɔlawo ƒe ŋkekewo le xexlẽ kple nu dziŋɔ geɖewo. Xaxa ƒe ɣeyiɣi la gogo ŋutɔ na wo. Gake míele ƒu ƒom ɖe du kple nya la hele eƒe gbe sem esime wole nutrenuawo ʋum hele dzadzraɖo wɔm be míadzo yi yame. Mawu ƒe alẽwo míenye eye míede dzesi ame si wònye kɔtɛe esime wòzu ŋutilã hetsɔ míaƒe nu vɔ̃wo katã yi ɖe Kalvaria. Míede dzesi ame si wònye le míaƒe agbenɔɣi la me kɔtɛe, nya si dzɔ hezu ŋutilã ake. Ke azɔ la míede dzesi eƒe ɖeɖeɖego mamlɛtɔ, ame siwo míenye, eƒe ame siwo wòxɔ ƒle, woxɔ ƒle, ŋugbetɔ nya dzadzɛ siwo tsoa afia na Mawu si xɔ anyinɔ ɖe míaƒe ŋutilã me. Egblɔ nu si wòdze be míawɔ be míanye nya ŋugbetɔ ma. Nye alẽwo nyam eye womele ame tutɔ aɖeke yome dze ge o. Migadze ame tutɔ mawo yome o. Ele be wòanye ŋkeke la ƒe dzesi si dzi woɖo kpe. Gake nye alẽwo woakpɔ esia aɖaxɔe se. Nya gblɔ bena, Míele agbe le hɔ̃ ƒe agbenɔɣi me, gbeɖiɖia ƒe ŋkekewo me. Míawoe nye ame siwo si woxɔ nya blibo la kple ɖeɖefia vavãtɔ la. Míede dzesi be mɔnu ɖeka koe li ne na ŋugbetɔ la be wòazu blibo. Edze be míanɔ anyi kple gbe ma. Gbe ma ɖeka koe ate ŋu wɔe be eƒe ŋugbetɔ la ade blibo. Gake ame siwo katã ƒe ŋkɔwo le agbe ƒe agbalẽa me la, Mawu ayɔ wo. Wole ese ge. Nye alẽwo sea nye gbe. Nenema Yesu gblɔ. Nu ɖeka si wòle be míawɔ lae nye alẽwo ƒe yɔyɔ. Gbɔ̃tsuwo menye esia o. Mide dzesi, gake mikpɔea, alẽwo ƒe yɔyɔ. Nye alẽwo sea nye gbe. Nu ka ta? Nu kae nye gbe la mahã? Medie magblɔ nu si nye gbe la na mi. Gbe nye gbɔ nye gbɔgbɔmedzesi. Míate ŋu dze ame tutɔ yome o. Edze be wòanye ŋkeke la ƒe gbe si nye gbɔgbɔme ƒe dzesi ma si dzi woɖo kpe. Menye gbewo o, gbe. Gbe ɖeka koe li eye edze be nàzi ƒlee aɖasee. Eye awɔ ɖe nya sia nya dzi. Esia Ɖia ame geɖewo nu, gake menye eƒe ŋugbetɔ o. Ame kae ʋu nutrenuawo? Nyagblɔɖila. Ame kae woɖe nya ɣaɣlawo katã fia? Nyagblɔɖilae. Ame ka si nya siwo medana ƒu o le na míaƒe ŋkeke la? Nyagblɔɖilae. Ame ka ƒe nya dzie ŋugbetɔ la gblɔ be míedzudzɔ ɖe nya sia nya dzi mahã? Nyagblɔɖilae. Ŋugbetɔ la le dzudzɔm ɖe nya sia nya si gbe la ɖe gblɔ to eƒe nyagblɔɖila kple dɔla adrelia dzi. Ɖe ŋugbetɔ si woɖo ɖi, si wòkpɔ be edo ɣli hegblɔ be míedzudzɔ ɖe nya sia nya si nègblɔ dzi la, ekema mɔnu ɖeka koe li be woanye eƒe ŋugbetɔ xɔ̃nye. Edze be nàse gbe ma. Eye mele egblɔm na mi, didi aɖe me esime Yesu kple eƒe ŋugbetɔwo agbɔ va anyigba dzi la, Mawu ƒe paradiso anɔ afima. Ema, oo, mía tɔwo, aʋawɔla xoxo mawo siwo tso aʋagbedzi, woazɔ to afima kple woƒe hɔ̃wo kple woƒe lɔlɔ̃tɔwo, dziƒodɔlawo ƒe hagbewo, woayɔ yame fũu. Oo, edɔa nyo, nye subɔla nyui kple nuteƒewɔla, ge ɖe Aƒetɔ la ƒe dzidzɔwo si wodzra ɖo ɖi na wò abe ale si wòle be wòanɔ na wò hafi Xawa nabɔ lua dze mimi le nu vɔ̃ me la me. Amen. Ɛ̃. Va tu mí Kwasiɖagbe le ga 10 wòle me, Jeffersonville ƒe game, eye míawɔ ɖeka le gbe si Mawu tia be yeatsɔ yɔ eƒe ŋugbetɔ la doe do goe nu. Aɖase nutrenu adelia, ade, etɔ̃, naneke o, etɔ̃, eve, etɔ̃. Àte ŋu susui le ɖokuiwò me be, Gblɔe ɖe ko nenemaa? Ŋuɖoɖo lae nye ɛ̃. Enye Mawu le gblɔenyenye me. Se nu si gblɔm eƒe nyagblɔɖila le eye xɔ nya sia nya dzi se. Mawu gblɔ na eyama be, Na amewo naxɔ dziwò ase. Nɔvi Joseph Branham. Ŋɔŋlɔ siwo woaxlẽ do ŋgɔ na gbedeasi la ƒe sese Kwasiɖagbe la enye Mose ƒe Agbalẽ Evelia ta wu kpukpui 21 yi ɖe 33lia dzi, Yesaya ta 50 kpukpui 6 yi ɖe wuiɖekɛlia dzi, Daniel ta 20 kpukpui gbã yi ɖe etɔ̃lia dzi, Mateo ta 24 kpukpui gbã yi ɖe 30lia dzi, Mateo ta 36lia kpukpui 45lia, Yohanes Kɔkɔe ta wu kpukpui 36lia, Nyaɖeɖefia ta 10 ta katã, Nyaɖeɖefia ta 11 kpukpui 3 yi ɖe adelia dzi. Eye gava se si míado go la, Mawu nayra mi. Eye míedze míado gbe na nɔviŋutsuwo katã kple nɔvinyɔnuwo katã le duwo katã me, Asia, India, Pakistan, Norway, Finland, Sweden, Germany, kple Yugoslavia, Serbia, Italy kple du mawo katã ŋutɔ gɔ̃ hã eɖewo le Greece, Hela ƒe dua me. Mawu neyra mi kple ame si ke le South Africa, India, Congo, DRC kple esi le Cabinda. Mawu neyra mi ke Boyo. Mekpɔ dzidzɔ ku ɖe miaƒe tsitrenɔƒe kple nya la ŋutɔ gɔ̃ hã miele yometsitsiwo te gake mitɔ te. Woakafu Aƒetɔ la eye Mawu ahe fe ɖe sia ta. Aleluya. Ŋutɔ gã nɔviwo si le Angola. Eɖewo ŋutɔ gɔ̃ hã yi ɖe gaxɔ me elabe woƒo nyaƒokɔ le woƒe aƒewo me. Kple pastor ɖewo si ke wode megbe woyi yi ɖe wotsɔ nya wokplɔ amewo yi ɖe dziɖuɖu gbɔ be woalé wo. Gake míanɔ gbe dom ɖe pastor siawo ta be Mawu neʋu woƒe ŋkuwo dzro tututu abe ale si ke wòwɔ ene Mawu wɔ ne Saul ene. Amen. Be woakafu Aƒetɔ la ɖe esia ta. Eye Mawu neyra ame si ke le Costa Rica, Mexico. South America, Venezuela, Argentina, Chile, Paraguay kple Brazil. Mawu neyra mia katã le teƒe ma. Ke va se si míado go la, ne me nyeyɔ nyemeyɔ mia ɖe be ŋkɔ la, kakadzitɔe be mewɔe nyemeyɔe. Gake kakadzitɔ la míado go tso kɔsiɖagbe le gave me trɔ me le tsitrenu adelia nu. Mawu neyra mi. Shalom.